uzweni Qekeza lisilisiwe. Yakwexesha sizawuvuselelana ngendawana ngokubheselela usuku isidlo senkosi. Sizawufunda apha eBhayibhileni incwadi yokuqala kwabasekorinte. Sizawufunda yokuqala kwabasekorinte chapter 11. Sizawufunda esiqala kuverse 25 sinalo lonke siqala kuverse 25 sifunda sisuka kuverse 7. Incwadi yokuqala kwabasekorinte chapter 11 verse 17 ithi heading ukuhlambela isidlo. Verse 17 ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andinincomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusingisi kuhona kulungileyo, kusingisa kuhona kubi. Ngaqala ngokubona lethetho besithi anomi ngokusebenza kwezindawo zokuhlanganazo. Ukuhlangana sinongo ngokusebenza ukukhuluma kabuhle ngokusebenza kwendawo uthi ukuhlangana kwabo angabuncomi Yes, ukuhlangana kwaba akusingisi kokona kuhle, kusingisa kokona kubi. Uthetha umuntu owaziyo kwemhlangano bafanele uvelise intoni okanye uphumelelise intoni. Kufuneka umhlangano usingise kokona kuhle. Kokuphi okona kuhle? Okona kuhle kukuba malakheke ibandla lethu. Ibandla kuthiwa ngalo ngumzimba kaKristu. uKristu ke ekuthiwa ngaye uzukulu kaThixo. So kufuneka zonke izinto zenzelwe uzukulu kaThixo ukuba kutheni kwakheke ibandla. Eli athe ngalo lityiwa ehlabathi. Lilukhanyiselo lehlabathi. Esithi futhi ngeli bandla aliyikoyiswa nalisango labafileyo lithembe olohlobo. Uthi ke ngokuhlangana kufuneka la kwakhe ibandla. Uthi ke ngabo bantu akabancomi. Kukhona abanye akathethe kubo kwabaseEfeso nakwabaseFilipi bencoma ba. Uthi athi kwabaseFilipi ndihlala ndibulela kuThixo qho xa ndikhumbula imithandazweni yam ndivuye. Kuba ndisazi ukuba uThixo umsebenzi awuqaleyo ngaphakathi kwenu uzowufeza kude kube nomini obuya kwaNkosi. So uthembe something iyona nto ayavuya ke ecinga ngalabantu. Uthi kukhona umsebenzi uThixo awuqalileyo kwabazalwane. Uthi ke ngobhekisele kweli andinincomi kuba ukuhlangana kwenu akusingisi kokulungileyo kokuhle, kusingisa kokubi. Asikangena ezintweni abazenza ezidala uba athi ke ezi zinto azivezi okuhle. Kodwa masicinge njengomhlangano ideally uba unjani umhlangano. Uthi emhlanganweni omnye uba nengoma ingoma ibalulekile. Yazi ingoma ithatha imessage complicated enzima ivele iyenze ibe simple ivele iyisedirect enhliziyweni. Ingaqala emngqondweni ubuzama ukuyiprocessa ivele iye straight enhliziyweni. Baluleke kakhulu ingoma. Ikwenza uconnect noThixo ube kwimoya yokumvutha. uThixo ukhona endaweni zonke ngamaxesha wonke. Kuthiwa kanjani uNdumiso 139. uThixo ukhona ezindaweni zonke ngamaxesha wonke kodwa not bonke abantu bayambona okanye bam-experience okanye bamva. Kodwa ingoma icreator i-atmosphere okanye imeko apho sikwaziyo ukumva uThixo sitsho uba sisebukhoneni bukaThixo simbone. Uthi kwindumiso 22 uThixo uhlala ezindumisweni zikaIsrayeli. Then xa simdumisa uThixo kulapho iba evident ivele icacile uba ukhona nyhani sim-experience uba uThixo ukhona. Ukubona kwezimeko uba ude experience physical ingenzeka loo nto leyo. Yile nto ndithi i-healing iba i-process. Kodwa uThixo ngelinye ixesha xa ikholisiwe ukuyenza le nto ethanda uyayiskip i-process enza ummangaliso uThixo. Kuba i-recovery xa usendaweni enzima okanye kubugula uhethishekile walimala uyathandaza okanye ubeka izandla phezu komlwele urecovery okanye i-healing ithatha i-process. Uthixo ngelinye ixesha uyawenza ummangaliso. Cancelishe yonke i-process nexesha vele umuntu aphile instant. Kuthi kuhlatyelwe ingoma aphile ngoku umuntu. Ukuyikaphele loo nto.
Ndake na experience apha kum loo nto leyo. Down reality ngohlobo olubi kakhulu. Depressed kakhulu but ngava ingoma ehlatyelelo. Da experience something engathi physical kwangathi kukhona into eqatyazelwa apha entloko something endiyifila apha into ngathi yaqatyazelwa kwangathi iqatyazelwa into engathi ngamanzi endipholisayo. Kwaba khona i-change ngala xesha. Kwakubi kakhulu. So ndithi ke ingoma uthi xa nihlala lo mnye ingoma omnye abe nantoni abe nemfundiso. Yonke le mfundiso injongo yakho uba makuthini makapheke ibandla. Omnye umuntu uza ephansi okanye bethekile kunzima kakhulu kuye kuba iBhayibhile ithi kwenye indawo kwimizekeliso isithukutheze enhliziyweni yendoda siyenza igobe kodwa ilizwi elilungileyo liyenza inhliziyo yayo ivuye. Ize ithi kwenye indawo inhliziyo evuyileyo iyalungisa ichachise. Njengitsha ngomuntu lo ebegula kukubi kakhulu ebomini bakhe kuba ugula emphefumulweni njengoba sibona egula nangaphandle kuba isithukutheze senhliziyweni yendoda siyenza igobe seyigula nangaphandle ngoku ngenxa yesasithukutheze sisenhliziyweni. Ngoku xa ifika apha kuthiwa kukhona nemfundiso lanihlangene. Kulo mfundiso ufumana ilizwi elilungileyo eliyenza inhliziyo yakhe ivuye ukuze lo nhliziyo ivuyile ilungise ichachise then imphilise. Ekuphilisweni kwabantu liyakheka ibandla. Uyazukiseka uThixo kulolo. Akazukiswa uThixo ukugula kwabantu. Uzukiseka uThixo xa bephilile abantu. Njengokuthi abantu bazophiliswa. Abantu bathandazile kwezo ndawo bakuzo bengamazi abanye nokumazi uThixo. Uthixo uyabadirectela endaweni apho bazomfunda khona bamazi. Bazile endlini ukuze bafunde ilizwi lakhe. Udathi xa ethetha uSolomon ndicinga uba uthetha loo ndawo kwiziKronike sithi yena uba bathe beva ngosuku legama lakho baza kule ndlu bizwe ngegama lakho betafuzisa uzubave wena usendaweni yakho engcwele ubaphilise baxolele ugwenxa babo then ubaphilise ubaphele lo busuku babecela. So bezile abantu ukuze bave ilizwi likaThixo. So ekuhlanganeni kumnye ufuna abe nelizwi lokufundisa ukuze laa mntu lwafumane impiliso kwala lizwi kuba ilizwi likaThixo libubomi ngoba lamkelayo nempiliso enyameni yabo yonke. So ekufundiseni bazofumana ilizwi elibaphilisayo emphefumulweni. Lo mpiliso ibonakale nasenyameni. Uthi kuba khona nesityhilelo kuba khona nothetha ulwimi lumbi kube khona nolutolikayo. Xa ithe yenzeka ke loo nto lomnye uthetha olunye ulwimi kube khona otolikayo loo nto iba sisiprofeto. Yonke loo nto kuthiwa mazenzelwe ezi zinto uba lakheke ibandla. Yinjongo yokuba malakheke ibandla xa lihlangene. Kodwa uthi ngaba bantu okwenu kuhlangana kusingisi kokhona kulungileyo. Kusingisa kokhona kubi. So kufuneka sijonge ngokuzinto ezenza uba ukuhlangana kwethu kunganconywa. Yabantu xa uhlangene kuba khona ijoy ebantwini ezi-different. Omnye uthi ndizova ilizwi uzomamela umshumayeli eshumayela. Akangumshumayeli yena. Unento eninzi afuna ukuyazi ngoThixo. Omnye ungumshumayeli ngotata yabo. Nabo banejoy abanayo banovuyo abanalo ngethemba. Andisiye emhlangano sinethemba. Nabo banalo ithemba thembe something. Kuba uThixo wethu sinika ithemba nekamva lethu. Ufuna sithembe into. Nabo bathembe uba sizawubabona abazalwane bethu. Sibone nomsebenzi awenzileyo uThixo ezimpilweni zabo. Sivuyiswe yilona. Wonke umuntu ugaina something. Wonke umuntu luyacomplete uvuyo lakhe xa sefika apho luyazalisekisa uvuyo lakhe xa efike kule ndawo. Nokuba ngotata nomama abadala bejonge abantwana abancinci bengakhule kumazini uThixo, bakhule naselubabalweni, bakhule nasekwenzeni okulungileyo. Bafuna ukubona lo msebenzi usenzeka uThixo ewusebenza ezimpilweni zabo. Ile nto Pawulo yathena ndihlale nikhumbule emithandazweni yam. Ndibulele kuThixo, ndivuye, ndisazi uba lo msebenzi awuqalileyo ngaphakathi kwenu uzoqhubeleka ufeza. Uzoqhubeleka ndivuyiswa noma uqalile umsebenzi ongaphakathi kwenu olungileyo. Uzoqhubeleka ufeza. So xa uhlangene kwengoku bafuna ukubona la msebenzi uThixo uqalileyo ngaphakathi banalo nokholo loba uqalile. Bafuna ukubona uba uThixo uhambise wazowumisa. Lokube complete uvuyo labo. Udathi kwenye indawo ndizamthumela kuno ePafra begula kakhulu ebesifa. uThixo wamenzela inceba engenzeki yena yedwa senzela nami ukuze ndingabi buhlungu nangaphezulu basendibuhlungu already. So uthi ke ngizomthumela kuno ukuze nani nithi nakumbona nivuye nani. So xa ngaba sibona okuhle kwenziwa nguThixo abazalwaneni, loo nto isebenza uvuyo.
olovuyo ke ngoku ukwakheka kwebandla. Uthi umzekelo uYohane uthuma abafundi bakhe kuYesu esithi khanye umbuzo uba ungulo Kristu besimlindile okanye safuna silindele. Xa befika kuye uYesu ubaphendula umbuzo akathi ndinguye. Uthi hambani uxela uYohane uba imililo iyapheliswa, iziqhwaga ziyasukuma zihambe, abangaboniyo nabo bayabona. Uthi hambani niyombonisa nje umsebenzi wenziwa nguThixo, kuzomanela oko. So xa sibona uThixo iprogress umsebenzi awenzayo ebantwini isebenza uvuyo loo nto kuthi. Yiloo nto ke ngoku azothi omnye umuntu ezile emhlanganweni akuvuyele ukuthi uzongqele. Une-attitude nenhliziyo ethi kuye, indumiso yakho Nkosi iyohlala isemindebeni yam. Bazova abathobekileyo bavuye. Unenjongo enhle lo muntu ngohlangana. Uthi isitori sami nobungqina bami nomsebenzi uThixo awenzileyo kum. Abantu abathobekileyo abasebunzimeni abasekulanda uThixo ayidlulileyo kubo. Bazovuyiswa bazoba nethemba loba kukhona umuntu othi udlulele kwento efana nale yam, then wamnceda uThixo. Kukhona ithemba ke nomuntu for umuntu onjengabo. Uthi bazova abathobekileyo bavuye. So ke zinjongo zokuhlangana ezo. So uyithethe kule nto kufuneka sibe intentional ngento yonke esiyenzayo, sibe nenjongo ngento yonke esiyenzayo. Uthi uPawulos uthi andithi njenge skillful boxer andibethi moya andiwaste manqindi. Ndibethe target. So ndiba ne-aim ngento yonke endiyenzayo, ndiba ne-purpose ngento yonke endiyenzayo, ndiba nenjongo ndiyazazi uba ndifuna ukwenza. Nokuthi wamkhathaza umntu kungcono umkhathaze ube injongo yakho. Yabona loo nto? Ukuba wenze into ebulungileyo emntwini funeka uyazi uba bendifuna ukwenza okulungileyo. Bendifuna ubomi bakhe buthathe direction ethile, bendifuna ukumnceda. So ufuna ube ne-purpose ngento oyenzayo. Indlela abazova ngayo ekuthetheni kwakho yiba nenjongo ngokuyenza loo nto leyo. Okay, siyaqhubeleka. Verse 18. Kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu. Ndithi ke kufanele ukuba zikho. Kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu ukuze abacilidekileyo babonakale phakathi kwenu. Amen. Amen. Okay. Kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva nokuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu. Ndithi ke mina kufanele bazibekho. Uva ezindaba ngelibandla. Uthi kwelinye asiyekuthandaza ngani emva kokuba sivile ngokholo lwenu nokuthanda kwenu abazalwane uve indaba ezinhle ngabanye abo. Amen. Iyathetha nawe? Okay. Uve indaba ezinhle ezilungileyo ngabanye. Ukuba banalo ukholo kuThixo, olokholo lukhokelele embeni bathande nabazalwane. Uthi ngaba ndiva le report ngakuba kukhona izahlukahlukano phakathi kwabo. Basindisiwe ke nabo. Uthi ke ndithi zingakho kuba ebandleni kukhona abacilidekileyo nabangacilidekanga. Abazuthi babe nobunye obuperfect abantu abacilidekileyo nabangacilidekanga. Kuba abangacilidekanga abathandi intando kaThixo, bathanda intando yabo. Ukuba umuntu ke uthanda intando yakhe akazuba mnye nomuntu othanda intando kaThixo. Uzosolo yazi lo muntu uhamba ngentando yakhe uhamba ngenyama. Uthi inyama ayinako ukumthobela uThixo noba ifuna ingazikwazi, ayinayo lo ability. Uba khona abahamba ngenyama ngokwentando yabo kuzoba khona izahlukana, abazuvana okanye babe banye nabo abahamba ngokwentando kaThixo ngokomoya kaThixo. Uthi ndifumana bakhona izahlukahlukano phakathi kwenu. Ndithi ke kumele bazibekho ukuze kubonakala abacilidekileyo phakathi kwenu nabangacilidekanga. Yintoni emcikidayo umuntu? Lilizwi likaThixo. Yile nto kuthiwe ke ngoku kulungile ukuba umuntu asindiswe amamkele uYesu kodwa kuqedwanga. Kufuneka ke ngoku abe nelizwi likaThixo elikuthiwe ngalo lisisibane ezinyaweni zethu. Nokukhanya emendweni wethu.
ukuze lo muntu lona angenzi impazamo. Kuyenzeka umuntu akhululwe ashiyeke ephila njengomuntu ongakhululekanga. Kufuneka ngokwazi ukucaciselwa axelelwe uba ukhululiwe. Lo muntu lokuthi futhi siwasuswe egunyeni lobumnyama wasiwa ebukumkanini bukaThixo ekukhanyeni. Ngokufuneka afundiswe ke ngoku nendlela zokukhanya, angaqhubeleki lo muntu ephila ngokungathi usesebumnyameni, ngokungathi usephansi kwegunya lobumnyama. Ukumva umuntu esithi yena ndinedemoni. Kodwa lo muntu sinisiwe athi lo muntu upossessed, unedemoni, unomoya othile. Izawuba true ebomini bakhe lo nto leyo, ibonakale isebenza. Ephila ngolohlobo lo muntu ophansi kwedemoni okanye ubanjwe lelo, kuba ukholelwe loo nto ngenhliziyo yakhe okanye ngengqondo yakhe, ukukholwa ngqondo nangenhliziyo. Uyamkele. Kufuneka ngokuxelela uba ukhululiwe egunyeni lobumnyama. Xa kutheni ndisevana kanje, kutheni ndizacinga nokucinga kanje, kuzawufuneka ngokushintsha indlela ocinga ngayo. Once ushintsha indlela ocinga ngayo, utshintsha nendlela ova ngayo kwapha enhliziyweni. Yes, le ndlela ova ngayo pha enhliziyweni ikhontrola le ndlela ucinga ngayo pha engqondweni. Izawuthini ukuzitshintsha ingqondo yakho? Uzawufundiswa elizwi ulifunde, lihlaziye ingqiqo yakho, ucinge njengomntu okhululiweyo, ucinge njengomzalwane, ucinge njengomntu okuKristu, ungacingi njengomntu okuAdam. Wazi uba yonke wazalwa kuAdam, yonke into ibinyani ngoAdam ibinyaniswa ngawe. Ngoku uphumile kuAdam ngokuKristu. Ngoku kufuneka ucinge njengomntu okuKristu. Xa ke ngoku ungekacikidwa lilizwi, ungekahlaziyeki ingqiqo yakho saqiqa njengomntu osekuAdam, uzokwenza nokwenza njengomntu okuAdam. Kufuneka ke ngoku kuhlaziywe ingqiqo yakho. Ihlaziywa yintoni? Lilizwi. Likudala njengoba umuntu okuKristu befana ucinga kanje. Yile nto ke ngoku kuthiwa phakathi kwabantu kukhona abacikidekileyo, abalemkele ilizwi kaThixo labacikida, labanika enye ingqiqo. Ingqiqo ekuthiwa yikaKristu, abasenangqiqo kaAdam. Ngoku if kukhona abanengqiqo kaKristu nabanengqiqo kaAdam, akuzubakho bunye phakathi kwabantu, kuzobakho izahlukahlukana. Uthi uqaphele ezi zinto ke phakathi kwabo. Masiqhubeleke sifunde. Verse 20. Xenikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye, asikuko ukuba nidle isonka senkosi. Kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla, uqala adle bengekafiki abanye, ze omnye alambe omnye anqile. Amen. Xenikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye, asikuko ukuba nidle isidlo senkosi. Nina nihlanganele ukudla isidlo senkosi. Nihlanganele ukudlezela izidlo nina. Aninamdla kwesenkosi. Uyazi bakutheni bengenamdla kwesenkosi? Abasazi basibaluleka kangakanani. Abasazi ixabiso laso. Umuntu uziphathela isikhaftini, athi ehlangene aphandle sakhe isikhaftini, engabalindanga abanye. Omnye anqile, omnye alamba. Ozolamba ngotheni? Ngongenasikhaftini, ngongenanto. Banamdla kwezenkosi izinto, abanamdla kuso isidlo senkosi. Abahlanganeli sona, bahlanganele uba badle zabo izinto. If only bebesazi. Uba bebesazi basibaluleka kangakanani isidlo senkosi. Isidlo senkosi. Cinga le nto uIsaac wake wenza umnqophiso noAbimeleki ubenza isidlo. Isidlo sibaluleke lahlobo. Udle naye umuntu, ithetha udle umuntu umxabise kakhulu. Uonalishe ne-invitation athi akumema athi ndizodla nami kwam. If yenzile loo nto umxabisile loo nto lowo. uAbimeleki usherisha ba uIsaac, uIsaac. Usherisha isidlo sakhe noAbimeleki. Ufuna kube khona umnqophiso phakathi kwabo bobabini, bangaphinde baxambisane abantu. Sibaluleke lo hlobo, sicommunicate into enkulu kakhulu isidlo. Abantu abadla ifemeli edla ndawonye ibani lofanele. Uba idla ixesha eli-1 ndawonye iba nabo bunye lofemeli. Sicommunicate into enkulu isidlo. Sithetha into enkulu isidlo.
angadli omnye ngo-1 omnye adle ngo-6 omnye adle ngo-10 sebelela abanye angene ngelakhe ixesha kwaphanyama sebelela abanye benesikhiya naye ambodla pha ngokusezambiza abanye belele akuzude kuvana abadla ndawonye baba nabo ubunye. Okay, uthi ke aba abanabo umdla kwisidlo senkosi. Anihlanganeni banini isidlo senkosi nini? Ekudleni kwenu unokudla okwakhe uqala adle bengekafiki abanye aze omnye alambe omnye anqile akho ukukhathalelana. Umuntu akanamdla kwezenkosi izinto azikhathalelanga. Uthi kwabasekorose, now that nimamkele uYesu Kristu yendelani kuye ngokunakhele kweni sekelwe niqinile. Okuthetha ukuthi uthande ezi zinto azithandayo uthiye ezi azithiyileyo. Ezi zinto zimenza inhliziyo yakhe ibe buhlungu mazenze yakho ibe buhlungu. Ezimephula inhliziyo mazephule yakho inhliziyo. Ebengekathandi bakube khona abalambayo. Ukuba ke ngoku ucikidekile okanye unengqiqo yakhe ungaze nawe ungathandi bakube khona olambayo. Kupossible ngenye ixesha omnye umuntu abe nayo i-understanding okanye understande ilizwi eli, understande iBhayibhile. Azi ke ngoku asibalele kutheni unayo ingqiqo kaKristu. Nathi singaze simcingele uba unayo ingqiqo kaKristu kuba ugweba kakuhle ezintweni. Yile nto uzodutha omnye umuntu angarayini lo mntu angahlala eshumayela kuphela angazohlala nathi angazi level yethu uzosenza isifitibisi. Akululanga ukuhlala naye. Akathenye akanayo ingqondo yokuhlala nabantu. Unayo ingqondo yakwazi upasa esikolweni lo muntu. But ukuhlala nabantu akanayo ingqondo. Ukuca ukho ingqondo yasesikolweni yasekhaya nokuhlala nabantu. Yazi umuntu angaze ayithethe le Bhayibhile ukuba uyayithetha uyayazi nayo yonke loo nto leyo. Size simgwebele sithi unayo ingqiqo kaKristu lo muntu. But then again uKristu unayo nenye into unayo nenhliziyo. Ithi Bhayibhile Qekeza uswele inhliziyo. Uzibona ezo zinto apha emhlabeni mostly siyasithi umuntu uswele ingqondo xa senza into engabhadlanga. Siyasithi uswele ingqondo. Sithi into engqondo lo nto akabambi kakuhle lo muntu uswele ingqondo. But then again iBhayibhile inendawo eninzi ethetha ngohlobo ethi uswele inhliziyo. Kutheni uzothi uswele inhliziyo? Kukho into okuthiwa yi-mind, into yasekwi-brain leyo nto. Igama layo yingqondo lento okuthiwa yi-mind. Ithanda ukukhonjwa kwicala ilapha ebuchopheni ndifuna ukuthi kuchophe izaba kuzoqala ndithi i-brain. Yi-mind ke leyo ukwazi uku-understand izinto. Then kube khona into okuthiwa yi-wisdom yona kuyo yalapha ebuchopheni kwi-brain yasenhliziyweni. Umuntu oswele i-wisdom kuthiwa uswele inhliziyo. Into nalo i-wisdom ntoni kubulumko. Ubulumko kukuyika uThixo. Loo nto yenzeka phi enhliziyweni. Ukhona umuntu onayo ulwazi lonke leBhayibhile. Nganzi uyamkela lo nyaniso. Ayazi iBhayibhile. Then angabi nayo inhliziyo kaKristu. Yes, inyaniso loo nto le uPawulos uthina ndingafanele ndinikela ngezinto zonke endinazo okanye ndinikela kumahlwempu xa ndingenalo uthando andiyinto yandi. Uthando luphi? Lusenhliziyweni. Uthi uPawulos kathetha kwincwadi yabaseRoma maybe chapter 5 uthi uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu ngoMoya Oyingcwele. Aluthulelwanga engqondweni. Luthululelwe ezinhliziyweni. Kwashunyayelwa lapha kusithiwa uba le nto iselapha engqondweni ayikaqali ukuthetha noThixo. Kufuneka kuyehle kumoya. Umoya ukhonjwe enhliziyweni because umoya kaThixo uthululelwe ezinhliziyweni zethu. So ithi le nto ndingafanele ndinalo lonke ulwazi nawonke uprofeto ndingenalo uthando andinto yanto. Kucacile uba kufuneka kube khona ukwazi udityaniswe nalo uthando ubulumko loo nto leyo. Ukuzathi zonke into zenu mazenzelwe ekuthandweni. Ne-decision eyithathe kwi-standpoint sothando. Uthi ke ngoku apha kukhona abacikideleyo nabangacikidelanga. Uthi ke xa nihlangana ngoko asibone uba nidle isidlo senkosi. Kukhona ukungakhathalelanga. Kukhona ungamthandi omnye umuntu. Ukuba bakhona abantu abathi ekuhlaleni andimthandi laa mntu but andimcaphukeli. Yanele loo nto ndingaphila kakuhle nathi ndingamphazamisi.
Ya isixhosa siswele amagama kakhulu. Kukhona into kuthiwa yi-indifference esilungwini. Kukhona i-love ne-indifference. I-love uyamkhathalela umuntu futhi xa wrong uyamxelela uba wrong. I-indifference awukhathazeki noba se-wrong. Ikifike ke loo nto leyo ndike ndiyibone ifike nasebazalini. Umzali amthanda umntana akhe amkhabe xa wrong, but kuhambe kufike age apathi amyeke khona ngexesha wrong amyeke. U-indifferent ke ngela xesha. Akasakhathazeki noba se-wrong laa mntana esenza into wrong. Akasamkhathalelanga. Akamnqweneli into embi, but noba se-wrong ayimkhathazi loo nto leyo. Abazalwane ba-indifferent ababachukunyiswa ziimeko zabanye abantu, but ithi ngoYesu Kristu uyavelana nobuthathaka bethu. Uyachukunyiswa zizilwelwe zethu. Ithi kwenye indawo wayeseva efundisa abantu bakhupha amadimoni ebaphilisa esenza yonke loo nto leyo. Kwade kwangabikho nexesha lokuthatha ibreak ukuthatha ilunch. Wathi kubafundi bakhe masikhwele inqanawe sibaleke siwele ulwandle. Kuthiwa babaleka ngenyawo abantu bomlinda ngaphesheya. Xa efika ngaphesheya kuthiwa wavelana nabo wasikwa yimfesana waba ne-compassion. Laa ntliziyo kaKristu. Not only ingqondo kaKristu nalaa ntliziyo. Ithi wababona bezi zimvo ezilahlekileyo ezingenamalusi. Waphinde wabamkela wasebenza nakubo. Apho kwakusebenza kwade kwenzeka ummangaliso apho baye wafuneka babathini xa seguduka hambe phezulu kwentoni kwamanzi. Ummangaliso yenzeka xa kutheni xa sizispende kungekho reservation okanye kungekho kuzicingela uba sisawuphela. Xa sizigalele sonke kwade kwaphela wethu amandla ungenele lapho uthi lokwenzeka khona kwimeko ezinjalo imimangaliso. But abantu soze bayi-experience loo nto kuba ngabantu abaziseyivayo abo, abazongayo, abathi ndingaphela. Kukhona abalambayo phakathi kwabo ebakhathaza loo nto ebachukumisa. Utho ukuthi le ndingaphela labantu. Masiqhubelekeni. Kanene aninazindlu nazo ukudlela nokusela okanye nidela ibandla likaThixo na? Nibadanisa nje abangenanto. Ndithini na kuni? Ndinidumise na kule nto? Andinidumisi. Amen. Kanene aninazo na izindlu zokudlela nezokusela. Nibadanisa nje abangenanto. Okanye ndidela ibandla likaThixo. Akukho kunokumoyika uThixo. Nenza ubukhelesi obungaka phambi koThixo. Akukho kuworshipha Thixo. Ukuthini ukuworshipha uThixo? Ukuqaphela igunya lakhe namandla anawo nokuqaphela ubuwiki bethu. Athi kwenye indawo niyayilinga inkosi ninawo amandla alingana nawayo. Abantu akukho uThixo kubo. Izinto bebenokuzenzela ezindlini zabo ezilantshi zabo bazivele phaa ezindlini zabo bazohlangana nje only elo xeshana apha endlini kaThixo. Ezo zinto bazithathe bazizisa apha endlini kaThixo. Yinto nje yokubhosta le ukuze badana bangenanto abonakale onento. Injongo zabo zimbi abo bantu. Benza ngokungazi. Akukho bulumko kulendlela yokucinga. Ukoyika uThixo kunika i-wisdom ukuze umuntu athathe i-decisions eziphilileyo kuba esoyika uThixo. Uba besinokuze endlini kaThixo sicinga ngokuba uThixo uthe uba sihlangene egameni lakhe phakathi kwethu abengoyinayo. Yonke into esiyenzayo siyenze sazi uba siyenza phambi kwaThixo eyijongile. Abantu badela ibandla likaThixo. Bayabadanisa abangenanto. Ukuze umbuzo uba ndilincomeke kwezi zinto. Mandinidumise na kwezi zinto. Umuntu otheni lo acinga uba unegunya lokudumisa nelokuncoma abantu? Kuthiwe xa uthethwa apha kusifundeni uMiso 119 kuthiwe xa ngaba uthanda umyalelo kaThixo kuba nalo igunya. Unale nto kuthiwa yi-moral authority. Le nto wayenayo uNehemiya. uNehemiya wayeyibhatla, wayengumngcamli endlini kakumkani. Phela kwento wayenguwaiter.
bathi lo muntu wagqibela sengugavana kwicala lamaJuda eJerusalem kuba wayemthanda umyalo kaThixo. Wachukumiseka imeko eseJerusalem, abantu abashiyeke eJerusalem, wathandaza ngayo, ithi walila phambi kaThixo insuku. Wathandaza umthandazo waba nendawo ethi, Nkosi, ndibabale phambi kwale ndoda, eyiphi indoda le wazohlangana nayo kwi-interview, ikumkani le wayiseva. Yamvumela uba makaphindele eJerusalem ahambe ubona isimo sakhona. Wafike phaa setha izinto in order, ilungisa ubugwenxa ne-corruption eyayikhona kulaa ndawo. Bamthobela abantu abadala, zange bakwazi ukumphilisa kuba babe-wrong bona yena e-right. Le nto uba e-right yena engakuthilo yamnika igunya kubo uba akazi ukohlwaya kubo. Nabo sana ibhalata babephazamisa ukwakhiwa kwendlu, wabakhalimela, wabakhulula ngaphandle. Wayenegunya, le nto bathi yi-moral authority, unegunya kuba e-right yena engakuwo umthetho. So lo mntu lo yi-elder le kuba ingakuwo umthetho, incame koko ayisahambe ngokwentando yakhe, ifuna intando kaThixo. Injalo igunya. Kunjalo ukuthobela uThixo kukwenza ube negunya phezu kwezinto zonke ziliveliso lakho. Yes. Ithi kaloku lo muntu waseRoma kucaba ngumthetheli umthethelikhulu. Yeah, centurion, cent 100. Uthi ndingumntu ophansi kwegunya oku kwam. Okay. Eligunya ndiphansi kwalo lilo lilindenza uba ndikwazi ukuthi kweli soja maliye lingandiphilisi. Ndithi kweli malize lezi. Lama soja la ethobela le nto ndithetha akathobeli mna nje, athobela eligunya ndithobele lona mna. So lo mntu lo uyaqaphela uba uYesu luphansi kwegunya elikhulu elinguThixo. Uthunywe nguThixo lo Yesu. Then nantoni athe wayithetha apho izokwenzeka. Kunjalo ukuthobela. Ukuthobela umuntu kumenza abe negunya xa uthobela lo befama uthotyela okanye uthobele ubulungisa umthetho kaThixo. Umuntu xa engafuni ukuthobela kuyenzeka liluze igunya leli lincinci lezoba nalo. Umuntu ongathobeliyo kuba nzima nokumthobela, nokumthemba ngezinto ezithile. Umuntu oqhankqalazayo akululanga umthobela. Xa sumqaphela uyaqhankqalaza lana, akululanga umthobela. Kodwa umuntu obonakalayo uzibeka phansi kwegunya elithile uyamthobela ngenxa yelagunya. Aba bantu ke abamthobela uThixo, abamoyiki uThixo aba bantu. Phambi koThixo banza ntoni? Bahlazisa abaswele abangenanto, bayabadanisa. Okay ke masicinge ngalo ibandla eli. Zeziphi izinto ezinokwenziwa zibadanisa abantu abangenanto? Ukuze le nto lena ingahlali iBhayibhile into yaseKorinte, sizise kwilevel yethu, sizise kwixesha lethu. Le nto kuzofuneka sibe intentional ngento yonke siyenzayo okanye sibe nenjongo ngento yonke siyenzayo, siyazi uba sifuna ukuphumelelisa ntoni na ngale nto siyenzayo. Akukho mntu udanayo na kwindlela esenza ngayo izinto. Ingaba umuntu ozileyo apho uyayifumana nale nto ebezele kuzofuna yona. Uphuma esithi kukhona uThixo phakathi kwaba bantu. Yes. Kuthiwa mabathi kukhona uThixo phakathi kwabantu. Kuthiwa kaloku ngenxa yale nto yoba sinalo umoya oyingcwele siyasizithethe izinto ezisenhliziyweni zabo, sizi-expose ingcinga zabo ekuthetheni kwethu. Aze amzukise uThixo siwa ngamadoda esithi kukhona uThixo phakathi kwaba bantu. Ingaba umuntu eweze apha ngenxa yokuva uzuko negama likaThixo ufika abone loo nto naphakathi kwethu? Akafike adane na? Zezinye indawo funeka sithandaze siya ngakuzo ngezo. Masiqhubeleke. Verse 23. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikelayo nokukunikela kuni, okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele, yasiqhekeza yathi, thabathani nidle umzimba wam lo owaphulelwa nina, oku kwenzeleni uthi khumbula. Okay, abo bazalwane baphila olu hlobo olurongo. Ngoku apha mshumayeli wenzani uyabavuselela.
esithi oku ndininika kona ndakwamkela kuyo inkosi. Inkosi yandifundisa le nto. Ndika kuyo inkosi. Andithethi ukuthanda kwam. Andithethi indlela endizibona ngayo izinto. Andithethi preferences okanye indlela endikhetha into mazenziwe ngayo, ndithanda into mazenziwe ngayo. Kodwa inkosi eyandifundisa le nto. Yayamkela kuyo inkosi le nto. Ukuba ngobusuku yanikelwa ngabo yathabatha isonka. Yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabatha nidle ngumzimba wami. Inkosi ngoyiqalile izenza zonke izinto zibe ngayo, ifocus ibe kuyo, yenye into le ekufuneka ujonge kuyo. Inkosi ithi ngumzimba wayo ingene kwipicture ke inkosi yathi mandibe ifocus ye-attention. Zonke into masijonge kuyo. Le nto ngoku seyingumzimba wami. Abantu abanethemba lobomi obungunaphakade baphila ngokwehlukileyo kubantu abangenalo ithemba lobomi obungunaphakade, abacinga uba ithemba labo likobomi kuphela. Abantu abalandela uYesu Kristu benza izinto ngohlobo lwahlukileyo kwabo bangalandeli uYesu Kristu nabalandela iinkaniko zabo. Uqalile uYesu Kristu ufaka yena epicture. Nasezingqiqweni zabantu sendleleni abacinga ngayo uthi ngumzimba wami lo ngokucinga ngayo kusukela ngoku. Okay, uverse bani uverse 23. Wathi thabathani nidle ngomzimba wami lo owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Xa kudliwa isisidlo ngoku kuzokhunjulwa uYesu isukile. Besidliwa isidlo esi ayintshanga le nto. Kodwa besidlelwa esinye isizathu. Ufikile ngoYesu Kristu uthi xa sesidlo kuzokhunjulwa mina. Okay, ithetha utshintsho le nto le. Besinesizathu sirathi sokusidla isidlo. Ngoku yena uYesu Kristu uyafika uthi ngumzimba wami lo. Idlala isidlo nikhumbula. Ukusukela ngoku isukile. Kuzoqanjwa ingoma ngami ngoku. Kuzoqanjwa ingoma ngoYesu Kristu ngoku. Kuculwe inzulu yesimanga. Inzulu yemfihlakalo kaThixo unyana. Isukile. Ufikile uYesu Kristu ozozaliselisa izinto ngoku. Othi zonke izinto bezikhona bezisisithunzi sezinto bezizakuza ezinenzaliseko yazo ekuKristu. Ufikile. Uthi andifikile ke ngoku. Esisonka esingumzimba wami. Qho xa niyenza le nto yenzeleni ukundikhumbula. Nantoni na mayinike uzuko kuThixo ngoYesu ukusukela ngoku. Yonke into mayenziwe ngoYesu. Yonke le nto mayenzelwe ntoni? Ukundikhumbula. Masiqhubelele. Verse 24. Yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani nidle ngumzimba wami lo owaphulelwa nina, okukwenzeleni ukundikhumbula. Verse 25. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam, ngamaxesha onke enisukuba nisela, okukwenzeleni ukundikhumbula. Okay, before siyofika endebeni. Wena ngalomzimba ndiyaqala ukufunde kwenye indawo sizakhawuleza sibuye fast kwabasento Kolose. Asikhangele kwabaseKolose. Ukho ndawo ufuna ukujonga ngalamzimba. Ethetha ngalamzimba. KwabaseKolose. Chapter 1. Chapter 1. Verse
Sonke uverse 19. Abasekolose chapter 1 verse 19. Ndicela uqala 18. Okay, 18 again. Yena ke uyinhloko yomzimba yebandla, oyingqalo, owamazibulo, ukuvuka kwabafileyo, ukuze yena abe ngomkhulu ezintweni zonke. Ngokuba kwakholeka ukuthi ukuzaliseka konke kuhlale kuye, nokuthi ngaye azixolelanise naye zonke izinto, elwenzile uxolo ngalo igazi lomnqamlezo wakhe. Ewe ngaye, nokuba zizinto ezisemhlabeni nokuba zezisemazulwini. Now verse 21. Nani enibe nifudula ningazani noThixo, nizintshaba ngengqondo yenu emisebenzini, ngako ukufa emzimbeni wenyama yakhe, ukuze animise ningcwele, ningenakubekwa bala, ningenakumangalelwa phambi kwakhe, ukuba kaloku nihlala nihleli elukholweni, nisike. Maka ndiyifunda apha kum. Iso angathi ukhona isibileyo. Masifunda u-21 ithi, nani enibe nifudula ningazani noThixo, nizintshaba ngengqondo yenu emisebenzini yenu engendawo. Kukaloku nje unixolelanisile ngako ukufa emzimbeni wenyama yakhe. Uthini? Esi songa ngumzimba wami owaphulelwa nina, okukwenzeleni ukundikhumbula. Uthi ngengalo mzimba apho, uthi nina benifudula ningazani naThixo, nizintshaba ngengqondo yenu, nicinga ngendlela echaseleyo nayo, nizintshaba nasemisebenzini yenu engendawo. Uthetha kuzoyidlanga. Uthi kukaloku nje unixolelanisile ngako ukufa emzimbeni wenyama yakhe. Usixolelanise njani noThixo? Usixolelanise ngokufa emzimbeni wenyama yakhe. Uyenze kanjalo into ukusixolelanisa noThixo. Ngenxa yale nto bayisixolelanise noThixo usenze samkeleka phambi kwaThixo, ukuze animise ningcwele. Ngenxa yale nto uba efile emzimbeni wakhe emnqamlezweni, senziwe ngokuthi thina phambi kwakhe uThixo sabangcwele, ningenakubekwa bala. Asinakubekwa bala, akho nto singamangalelwa ngayo, sisolwe ngayo. Ningenakumangalelwa phambi kwakhe. Uyenze njani loo nto leyo? Ngokufa kwakhe emzimbeni. Uthi kuPetros, wazithwala izono zethu ngomzimba wakhe emnqamlezweni. Ngomzimba wakhe wazithwala izono zethu emnqamlezweni. Apho watanduluka wathi khona, bawo Thixo wam undishiya ngani na? Umshiyelani? Kuba lo Thixo wethu ungcwele, akavani nesono. Uthi ku-izazi izono zenu ezibusithenisayo ubuso bukaThixo. Na uThixo wabusithenise ubuso bakhe kuYesu, engenasono uYesu, kodwa ngenxa izono zethu zikuYesu, zisemzimbeni wakhe ngexesha semnqamlezweni. Kulapho ashiywa khona nguThixo, abusithenisayo ubuso bakhe kuye. Emshiyela nina, emshiyela ukuze amkele thina phambi kwakhe uThixo singcwele, singenakubekwa bala, singenakumangalelwa. Izono zethu sisiconcentrate sipha kuYesu sonke, ongazani nasono, wavela wabasiso isono ngenxa yethu. Isono sakhe nyuke naso emzimbeni wakhe esemnqamlezweni. Wasixolelanisa noThixo, wasenza thina kuThixo samkeleka, singcwele, singenakubekwa bala. Ibikhona imfuneko yale nto. Uthi ke ngoku phambi kwakhe uThixo, ngenxa yalo msebenzi awenzileyo wokusihlawulela uYesu, phambi kwakhe uThixo sesingcwele, singenakubekwa bala, singenakusolela. Uthi yonke loo nto izoqhubeleka inyaniso as long as sihlala sihleli elukholweni.
sisekelwe siqinile singenakushukunyiswa simke ethembeni lendaba ezilungileyo ezi sazivayo zona zashunyelwa kwindalo yonke phansi kwezulu. Kwenzeka kanjani ukuze sigcine le position yethu phambi kwaThixo leyithi ngathi singcwele asinakubekwa bala singenakumangalela? Sigcina ngokuhlala sikholwa singashukunyiswa sisuke ethembeni lazo indaba ezilungileyo ezashunyayelwayo. Indaba ezilungileyo ziphethe ithemba. Ukuba sihlala sijonge kwelo themba singalilahli, sihlale elukholweni, sihlala phambi kwaThixo singcwele singenakubekwa bala. Kulo msebenzi uYesu Kristu awenzileyo, leli gama lento kuthiwa ligama lika Yesu Kristu ke le. Xa sekuthethwa ngegama kwezinye insuku kuye kungathethwa exactly ngale nto umuntu azobizwa ngayasabele. Kuke ngexesha xa kuthethwa ngegama kusuke kuthethwa ngento bathi i-reputation, lento waziwa ngayo. Athi uThixo kwezinye indawo uphakamise ngaphezulu kwezinto zonke igama lakhe, nangaphezulu kwegama lakhe waphakamisa ilizwi lakhe. Ngaphezulu kwezinto zonke uThixo uphakamise lento ayenzileyo, leli gama lakhe, le reputation yakhe, lento ayenzileyo. Uthi nangaphezulu kwalento seyenzile uphakamise nelizwi lakhe, nolizwi lakhe isithembiso, uphakamise nalento ayithembisayo. uYesu Kristu ke oyiredeemer uzenzele leli gama ngokuba asiredeemer okanye sihlawulele, angumhlawuleli wethu, angumkhululi wethu. Ngoku ngeli gama lakhe ngalo msebenzi wakhe awenzileyo samkelekile kuye uThixo. Sesikwazi ukuthi ngegama lika Yesu Kristu, ngamandla wegama lakhe sibe nabo ubomi obungunaphakade. Kutsho kanjalo uYohane. Uthi ezindawo zibhalele ukuba masihlale sikholwa uba uYesu nguye uKristu. Sithi sikholwa kuye sibe nobomi obungunaphakade ngamandla wegama lakhe. Wazenzele leli gama ke uYesu Kristu ngoba azithwale izono zethu emzimbeni wakhe emnqamlezweni, ukuze thina abasamkeleke phambi kwaThixo singcwele singenakubekwa bala nakumangalela. Loo nto izohlala inyani ukuba sihlele ekholweni singashukunyiswa simke ethembeni elibekwe izindaba ezilungileyo. Laa nto ke ngoku iyeka ukuba inyani ngayo into uba ungcwele phambi kwaThixo ngoba usuke elukholweni. Ukuba kuza izilimo zifuna ukukususa elukholweni, umdenounce uYesu ungabisayivumi uba uyinkosi kuwe. Once ufikele kuloo nto ke ngoku usukile kule nto bengcwele phambi kwaThixo. Ukuba usayigcinile loo nto uYesu Kristu uthembele kuye ukholwe kuye, uhlala phambi kwaThixo ungcwele ungenakubekwa bala. Zifike izilimo zikurhuqe zikusakude, but ukugcinile umyalelo wakhe uthi uyakuhlangula. Uyenza kanjani loo nto? Uye kanjani ukuhlangula kuye athi ke makaphila nendlela afuna ukuphila ngayo? Uyenza loo nto usowujikela nomyalelo wakhe, ususe laa dyokwe yawo nale weight yawo isuse phezu kwakho. Apho ke uThixo uyakuyeka. Kodwa ezilongeza usawuthanda umyalelo wakhe uzobathetha le ndawo ngawo uzothi nokuba ndingaphakamisa amaphiko esifingo ndithi makandithathanise esiphelweni sehlabathi, isandla sakho besingandikhaphayo khona. Isandla sakhe sokuqeqesha sokwenza uba mawude uguquke besingakulandela esiphelweni solwandle. Ukuba usayigcinile imithetho yakhe. But isilimo sifuna ukuzokhupha le nto kuwe, sifuna ukuzothi le mithetho lena ayisalunganga, yayiyela xesha, ndikhululekile kuyo. Once usuke kuloo nto akukho sizathu soba mawuthembele kuYesu Kristu kuba awusenatyala. Yintoni ekwenza uthembele kuYesu Kristu? Yile nto ulibonile ityala lakho ulityhilelwe ngumthetho uba likhulu phambi kwaThixo. Wabona uba ukho ndlela yakuba ungazolibhatala, waze wathembela kuYesu Kristu nasegameni lakhe ukuze ube nabomi ngamandla wegama lakhe. Kodwa bekunokususwa umthetho ungabikho, ngeke ube guilty phambi kwaThixo, ngeke ube natyala phambi kwaThixo. Ngeke uzumdinge uYesu Kristu ukuba bengumthetheleli wakho. Isilimo ke xa sokulinga sisifuna ukuzokubeka endaweni apho uzocinga ngawo umthetho wadlula, alisekho ixesha lawo. Once ufike kuloo ndawo ke ngoku ulahlile umthetho kaThixo, akasazi ukukudisciplina ke ngoku kuloo ndawo yakuyo. Apho ke ngoku athi kwincwadi yabaseRoma chapter 1 athi ingqondo yakho ukuyekela engqiqweni ephuthileyo, le nto bazothi kwi-English yi-reprobate mind.
lento bethetha ngayo kwincwadi ke iDeuteronomy aphathe eziqalekiso kuDeuteronomy 28 yes apho athe ukuba uthanda wamnqula uvuyo ngenhliziyo echwayitileyo uThixo ngenxa yobuninzi bezintsikelelo eziqalekiso zoza kuwe zikuthabalalise. Apha zona eziqalekiso zifana ezibhalwe kwincwadi yabaseRoma chapter 1 apho azothi umnikele ekuzihlaziseni. Apho akasagwebeki umthetho wathi ukulanda wathi ngayo kwincwadi yemizekeliso maybe chapter 23 apho athi uzoba sesazulwini solwandle uthi ngawe bandibethile ndavakalelwa ukulonda kube ngathethwa awuvakalelwa awusohlwayeki lelizwi awusalayiteki awusahlwayeki uthi kodwa ubusaqhubeleka umthetho kaThixo ulungile uqhubeleka ufanele ukuceba usawubambile uzoqhubeleka uthembele kwezindaba zilungileyo then Thixo akuhlangule xa uphambuka usona uzokuhlwaya uThixo ubuyele enguqukweni isandla sakho sokukhapha nokuya esiphembeni solwandle sikohlwaya sisandla sediscipline sokuhlwaya uthi ngizafala inyaniso ngawe lento ukuba usakholwa awusuki kwelithemba lendaba ezilungileyo uthi ke ngomzimba wakhe wazithatha izono zethu ukuze phambi kwakhe uThixo sibe ngcwele ukuze kubulelwe kuThixo egameni lika Yesu Kristu ngomsebenzi awenzileyo uYesu Kristu. Now masiqhubekele incwadi yabaseKorinte. Siku verse 25. Verse 25. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lawo ngamaxesha onke elisukubanisela okwenzeleni ukundikhumbula. Okay, kwangokunjalo yathabatha indebe emva kokuba kudliwe yenzeka mvanyana ke lona. Umzekelo kwanalento lomzimba lo nesisonga sikhomba kuyo. Isukela kulento ku Exodus 12 apho baye bathatha ixhwane emihlambini yabo baxhela ngoba busuku bahlangula uMthixo. Then kwadlula inyanga ezintathu baya kwenye intaba kuthiwa yiMount Sinai apho banikwa khona umnqophiso apho baye kwenziwa kwathatha igazi lenkunzi zenkomo. Kwenziwa athi Moses ngawuxethetha eli ligazi lomnqophiso uThixo wenzayo nani namhlanje. Uthi ke ngemva kokuba kudliwe wathetha ngomnqophiso. Wathi kukho umnqophiso wathi nalo umnqophiso usegazini lakhe. Uthi ke incwadi yamaHebhere umnqophiso awubinamandla okanye awuqali ukusebenza ube in effect kungafanga lo muntu awenzileyo okanye umyolelo. Awuqali ukusebenza umyolelo engafanga lo muntu awenzileyo umyolelo. Uthi ke ngoku lo ligazi umnqophiso omtsha le ndebe le ingumnqophiso omtsha osegazini lawo. Then laye lachitheka igazi kaYesu then wafa. Kwaba iproof that umnqophiso ebezile ukuzowenza wenzekile uqalile ukusebenza. Ngokuvuka kwakhe thina safa naye. Then xa sevuswa naye ngomoya nathi savuka naye sinobutsha bomoya kuze simkhonze uThixo ngomoya. Xa sesivuka ke ngokusivuka naye sivuka usebenza lo mnqophiso usegazini lika Yesu Kristu. Lo mnqophiso sithi ngawo ungobukumkani bamazulu. Ungobukumkani bamazulu kanjani? Because uthi kwenye indawo ngoLuka 16:16 uthi kude kwaba imihla kaYohane kushunyayelwa umthetho nabaprofeti. Kodwa kusukela insuku zikaYohane enye into iyashunyayelwa. Uthi ubukumkani bamazulu buyashunyayelwa. Bekade kushunyayelwa umthetho nabaprofeti but isukile kushunyayelwa enye into ubukumkani bamazulu. Uthi bonke abantu bafuna ungena kuyo lona bangena ngokugonyamela. So lo mnqophiso omtsha lobe ushumayela ubukumkani bamazulu. Uthi kuye uthi kwincwadi kwalapha kuMateyu nakwezinye indawo ithi xa ngabantu unyana umuntu efikile ebutsheni bezinto xa sesenziwe zantsha into that is ubukumkani bamazulu enengilosi zakhe.
Kucacile uba xa kuthetha ngobutsha ngokwenziwa izinto ntsha kuthethwa ngoba xa sebusetile ubukumkani bamazulu. So lo mnqophiso lo athi ngawo xa ethetha ngomtsha ngulo mnqophiso ungubukumkani bamazulu. Apho sinobudlelwane noThixo ngegama likaYesu Kristu, apho samkeleka kuThixo ngaye uYesu Kristu. Kum kwake kwathetheka into ethi I have everything to live a godly life, even if it's finances or knowledge. Zange ithethe ngongathi ithetha outside, ithetha nam ithi unazo zonke izinto uzidinga kuzophila ubomi bokonelisa uThixo. Zange ithethe ngolo hlobo. Yathetha ngongathi indim, but ndaba yandithusa because ndaba nento ethi ayindim nje ithini. Kodwa isiyangathi ithi ayi xa ithetha. Ndaba convinced ukuba sidla ubomi egameni likaYesu Kristu yonke lento senzionyana bakaThixo ngaye uYesu Kristu. Athi Paulos xa ethetha akusendima odla ubomi, sekunguye Kristu odla ubomi ngam. So sekunguye lo athetha ezi zinto. Sekunguye ndithi ngaye through yena okanye ngaye ndiyamkeleka kuThixo. So ke sikuloo mnqophiso ke ngoku segazini likaYesu Kristu. Masiqhubeke sifuna. Verse 26. Kuba ngamaxesha onke nisukuba nisidla eso sonka niyisele loo ndebe, ndiyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Okay, besitshilo upha uba konke oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kumele sihlale simkhumbula uYesu, singalibali ngaye. Uthi kwenye indawo amazwi akhe makangasuki emlonyeni wethu, makangasuke nasemahlweni wethu, sihlale sicinga ngawo. uYesu Kristu lona makangasuke kuthi makabe into esigayida kwi-decision yonke sithatha. Uthi kwenye indawo mazi uYehova ezindleleni zakho zonke kuza akuthini akukhokhele, akuknowledge endleleni zakho zonke kuza kudirect. So uba sicinga ngoYesu Kristu kuyo yonke into esikwena, kuyo yonke decision efuneka siyithathile, sawuthatha isigqibo esilungileyo. Xa sicinga ngomsebenzi awenzileyo, nathi singaze sicinge ngokwenza njalo kwabanye abantu, kuba le nto iyigrace, into ephaswayo edluliswayo. Akuyonto ifike igcinwe ime ngathi lidame ukugalelwa kulo ifike ime loo nto lengakwazi ukudlula. Iba ngumlambo lento odlulayo. Athi kwincwadi kaEzekile emva kwawo lo mlambo kwamba kuvela imithi ehlaza, yathi kuvela uhlaza, kuvela ilife emva kwayo nenhlanzi. Le nto iyigrace, into eflowayo, ifuna inhliziyo engaxologwanga yavalwa zizinto, ekhululekileyo evulekileyo. Ibe into ekhululekileyo eflowayo ebantwini, ichaphazele nabanye abantu. uThixo ufuna ukusikelela omnye umuntu esebenzisa omnye. Othe walamkela ubabalo, abantu abaza kulo muntu lo mabamkele ubabalo kulo muntu. Ile nto bekushiwa apha kufundwa umthetho nobabalo kusithiwa ubabalo loyibiza into kwenye ilevel. Umzekelo uthi uYesu kwethetha umthetho usummarize ngelizwi lithi mthanda umelwane wakho ngale ndlela uzithanda ngayo. Uthi ngumthetho lo. But then uYesu Kristu kwethetha ke ngoku i-message engiba ifita perfectly ebabalweni nawo semgangathweni walo. Uthi bathanda abamelwane ngale ndlela ndikuthande ngayo. Thanda nani ngale ndlela ndikuthanda ngayo. Ivakala yenye ilevel la nto le. Because umthetho udimanda nje uba mandikuthande ngale ndlela ndizithanda ngayo. Ndiyakwazi ukuzithanda. Ndiyakwazi ukuthanda umuntu, ndiyakwazi ukuthanda mina lo qala. But uba ndithanda ngale ndlela ndizithanda ngayo yanele lo mthetho nandithi. But ubaba luvela uthi ungabathanda ngale ndlela uzithanda ngayo. Bathande ngale ndlela uThixo abuthanda ngayo. Indibizela kwenye into ke ngoku xa itsho kanjalo. Indibizela ekumnquleni uThixo andityhila kalelwe le ndlela ndithanda ngayo. Emthethweni kutsho ukuthi ndingavele ndicinge nje ndiqiqe uba okay ndithanda uba abantu banenzele ntoni, zobenzela yona. Lula, ayidingi worship, ayidingi nakubili. Kodwa xa seyifika apha emthethweni wothando umnqophiso omtsha elibabalweni, ithi bathande ngale ndlela ndikuthande ngayo. Uthi akukho thando ludlula olu lokuba umuntu abuncame ubomi bakhe ngenxa yabahlobo bakhe. If lo ngokubiza loo nto indisakwazi step sinjalo, ithi mandidipende kuye uThixo because ndityhilela ngento ngam nobunye ubuwiko obukhona kum. Okokuba ndazi ngokuyinxenye, ndiprofetha ngokuyinxenye, okwangoku ndikhangela esipilini ngokwamanaka nebe.
kodwa ndinethemba ndivuya ngaloba uzilixa apho ndizokwazi ngale ndlela uThixo andazi ngayo nam. Ndisazi uba uThixo yena ungumazi wezinto zonke nomlinganisi wezenzo eziyincamisa. So akundima ungumazi wezinto zonke, uThixo wazi zonke izinto. Kwisituation umuntu ndingajonga ndigwebe ngolaa mhlobo ndigoba ngathi usile qha. Uba ndizuza ngendlela endizibona ngayo izinto. Kodwa ukuba ndithi uThixo yena ungumazi wezinto zonke wazi into emkhokhela uba makenze ngolo hlobo enza ngalo. Ukuba ndithi ke ngondimworship uThixo andityhilele kuba uthi yena ndinqule ndikuphendule ndikuxele into ezinkulu ezifihlakeleyo ongazaziyo. Esithi ngocweyo lakhe lukwabomoyikayo ebatyhilela kwanomnqophiso wakhe. Uba ndibambe ezo ndawo ngoThixo indibizela kwi-worship lona ndimnqule uThixo andazise le ndlela abazi ngayo aba bantu, ngale ndlela ababona ngayo, ndibathande ngale ndlela abathanda ngayo, ukuze uThixo yena ngokwakhe abathande aba bantu esebenzisa mna. Ukuze ndithi ndinako ukuzenza zonke izinto ndikulondoleza ndikwazi ukubathanda bonke abantu ndikuKristu onomelezayo obathandayo esebenzisa mna, ewe yenzayo le nto yena ngokwakhe esebenzisa mna. So ndithi ke ngoku uba balolu sibizela kwenye level. Masiqhubeke. Verse 27. Ngoko ke osukuba esidla esosonka. Ngoko ke osukuba esidla esosonka ayisele indebe yenkosi kongafanelekileyo. Woba netyala lomzimba negazi lenkosi. Amen. Ngoko osuka esidla esosonka ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo. Woba netyala lomzimba negazi lenkosi. Okay. Before siqhubeke sifunde sivuba ngubani ongafanelekileyo, masicinge nathi ngomuntu ongafanelekanga. Okay. Uthi kwincwadi yabaseRoma chapter 10, inzaliseko yomthetho nguKristu, okanye intsingiselo yomthetho nguKristu, i-end yomthetho nguKristu. Kucacile uba umthetho uyimeans to that end enguKristu. Umthetho ngumkhapheli osikhaphela kuKristu. But umuntu orejecta umthetho sozayofika kuKristu kuba ngumthetho omkhokhelela kuKristu umuntu. Ngumthetho oconvince umuntu okanye owenza umuntu eyiseke ukuba ndidinga uKristu. Masithi lo muntu akayamkeli inyaniso yomthetho, yena wenelisa uba ndizedlulela umkhanyana xa kuyo yonke le. Ukuyibona laa nto uba kubhalwe esikolweni zibuye i-test ne-exams nayo yonke loo nto kuzobuya i-exams, i-final report and everything. Uthi ukuba apha eklasini kufeyile wonke umuntu, heyi ndingaze ndifeyile. Kodwa uba kuthiwa kukhona abantu abayi-5 abapasileyo then ndipasile. Okanye uba kuthiwa kukhona umuntu oyi-1 opasileyo ndim. Ukuyiva loo nto le? Ukuba kuthiwa kuyangenwa ezulwini, kungena umuntu ke futhi olungileyo. Xa ndijonga apha kwi-community apha ekuhlaleni, ukuba kuthiwa ungena abantu abayi-5 ngaze ungene nam. At least ngcono kunabanye abantu abakhona. Uba kuthiwa umuntu oyi-1 okanye ungenayo, kuzoba ndim lo mntu. Ukuyibona loo nto le? Umthetho awusifika ngaloku wakuxelela uba akukho kanti kulungileyo. Uzijaja ngokwakho, uzikhompethisha nabanye abantu. Uthi uPawulos bethetha kwincwadi yabaseKorinte chapter 10 uthi akukho bulumko kuloo nto, le nto yokuzithelekisa nomnye umntu. Umntu funeka ajonge kwisitandard sikaThixo esityhileke emthethweni, azithelekise nalaa nto etyhilwe phaa emthethweni, azibone ngolo hlobo. But ukuba ndizithelekisa nomnye umntu, possible uba ndizibone ndingcono ndikufanele ndibe ndingekho ngcono kona ukuba ngcono koku, qha kuba ndim ogwebayo this time. Ukuyibona uba uxelelwe into ngumntu umqhankqalazi ungamthobeli, uyaba yenziwa yintoni lana? Ucinga uba laa mntu urongo.
ucinga uba futhi wena urayithi. Uyaba into nedaba umdelele akuyaye into sokuba ungayenzi. Yile nto umjongele laa mntu acinga uba akalungisiwe ulungisa urongo ixesha kuxelelayo. So ukuba uzithelekisa nomntu ubungaze uzigwebele uthi ndiyangena kwenesilungu. Uba usazijaja ngakwaloo ngcini awufanelanga udla kwesiko. Ifana le nto nokufane ulibize igama likaYehova uThixo wakho. Ifana nokufane ulibize igama likaYesu. Ithi bonke abalibiza igama likaYesu bosindiswa. All those who call upon his name will be saved. Abalinqulayo wena ndithetha. Umuntu ofanele ulibize igama likaYesu Kristu athi ungumKristu. Abe kodwa engayamkeli inyaniso ngayo. Lithethwa ngumthetho. Lo muntu lo ufanele ulibize igama likaYesu Kristu. Ukuba akajonganga emthethweni umthetho wamtyhilela uba yena ungumoleyo nanto ayini. Uba kukho into ezophuma apha kuye sisono qha kuba siphanga phakathi kuye. Lo muntu lo ufanele ulibize igama likaYesu Kristu. Akanambulelo kuthini. But umuntu othe watyilakalelwa ngumthetho ukuba akukho kwanto ilungileyo apha kuye. Xa esithi wamkela uYesu Kristu wamkela usindiso lakhe kulo mgwebo lo ubucaciswe ngumthetho ubhekisele kuye. Yes. Ndithi ke umuntu odla esi sidlo engasi acknowledge okanye engayamkela inyaniso ngoba ungumoni. Lo muntu lo unetyala lalo mzimba. Kutheni umuntu ezoba netyala? Okwemvesi ngezantsi ethi qho xa nisidla isonka nithini niselele ndebe nyakuvakalisa ukufa kwenkosi ide ibuye. Uvakalisiwe phambi komuntu ayiziwayo esidlile isonka eselile nakule ndebe. Yile nto kuvakalisiwe ukufa kwenkosi. Akazihlupha ngokubuza uba yayifela ntoni. Inkosi yayifela le nto ukuba kwakungekho ndlela uba singasibhatala ityala lethu esinalo kuthini elokuphula laa mithetho yakhe. Yena uba akayazi loo nto akayamkeli loo nyaniso. Ithethe nokuthetha phambi kwakhe xa kudliwa esi sidlo still wangayamkeli. Unetyala lalo mzimba lo. Ufane wasidla esi sidlo njengomntu ofane alibize igama likaYehova uThixo wakhe. So unetyala lalo mzimba. Masiqhubeleke ngokuze sive ngokwalula. Ungahlangana layo sizokwazi ukufunda. Makazicikide ke ngokwakhe umntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo. Kuba lowo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetwa engawucaluli nje umzimba wenkosi. Ithi ke ngoku umuntu makazicikide ngokwakhe ze ngokunjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo. Kuba uba umuntu uthi adle ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engakucaluli nje umzimba wenkosi. Lo mntu lo unetyala lalo mzimba. Uzidlela ke ngokuziselele umgwebo kuba akawucaluli lo mzimba. Akayamkeli inyaniso yalo mzimba. Uye xa esidla udla nje ngongathi udla isonka. Akayenzeli ukukhumbula inkosi le. Akacingi ngomzimba wenkosi xa yenza le nto. Akayamkeli nenyaniso ngomzimba wenkosi. Yiyo ke le nto zidlela aziselele ukugwetywa. Ya, ayabona. Odla ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi. Uyawucalula ngomzimba wenkosi. Uyayamkela le nyaniso yokuba uYesu Kristu umzimba wakhe wabethelwa emnqamlezweni ngenxa yazakho izono obungenokwazi ukuzihlawula yena wazihlawulela. Uyayamkela loo nyaniso. Uyayamkela into yokuba landele ngumnqophisi omntu segazini kaYesu.
Ayamntwana igazi laYesu laphala leli bakuze kuzinziswe umnqophiso omtsha. Ubudlelwane phakathi komuntu naye uThixo. Ithi ngalamnqophiso kuphakathi koYesu nabani noThixo. uYesu naye nguThixo. Isogqiba ithi mnye uThixo akudingeki mlamli phakathi koThixo. Akudingeki mediator. Kuba uThixo mnye. Lamnqophiso phakathi koYesu noThixo. Ukuze thina sithi simamkele uYesu Kristu sibe kulo mnqophiso uqala uba phakathi kwethu noThixo kuba simamkele uYesu. Uyawamkela lo mnqophiso usegazini likaYesu. Uba uyamkeli lonto leyo uzidlela uziselele ukugwetshwa. Kukhona ukuphusha back ungayamkeli into ucinga uba eminye imiqathango ekhona kulanto ngangayimeli. But uvela udle kwesipho. Unomkhuthazwa into ukuze udle kodwa ube ungayamkeli lenyaniso ngokubhekiselele kulo mzimba. Ingathi umuntu uzothi nake nandiva ndingqina ndisithi nandisinisiwe xa ngaba sebemlandela indlela aphila ngayo. Asithi ungakafuni ukuvela lo muntu lo. Angayamkeli into yoba usindiswa kodwa athi uzodla la mzimba. Nokudla kula mzimba kube icover ukuze bangabuzi questions. Uthi kodwa ukudla kula mzimba ube ungayamkeli lenyaniso. Uzizela uziselele ukugwetshwa. Masiqhubelele. 30. Ngenxa yoko baninzi phakathi kwenu abaswela amandla nabayimilwelwe banele nabalela ukufa. Ngenxa yalelo abantu bengawucaluli okanye bengawucaluli lo mzimba wenkosi. Sebevele bayimilwelwe ke ngoku. Sisanda senkosi siphezulu kwabo siyabohlwayo. Kutheni bohlwayo le bakhona into bayaziyo. Xa kusidliwa esi sidlo kuselwa le ndebe kuvakaliswa ukufa kwayo inkosi ide ibuye. Ivakalisiwe kubo ngenxa le nto ivakalisiwe uthi kuzoqala ngokuba abohlwayo ngokungayithobeli. Ukuba bebengayivanga bebengazibohlwayo. Uyamazi kwamntu ongasindiswanga ongayivanga inyaniso lesiyivileyo uyakwazi ukubalisela sogqiba abe nempumelelo ekuseleni bakhe. But cinga ngomuntu oyivileyo lenyaniso sogqiba wangaguquki. Angathi ezithayo izandlela zabo zibenzele ingxaki siyenze abe unhealthy akhatywe kakhulu. Kutheni le nto bakhona into oyivileyo uthi kuzomahlwa nxa uve something. Uthi ke umzekelo oqaleni uthe ndinithethele izindawo njani ndinincono bebesohlwaya ngomntu ebebahlwaya kwezi zinto zibonwayo. Yes, ezi zinto zibonwayo zona zizokohlwaywa ngomntu. Ukuze zingabonwayo zona sizokohlwaya nguThixo. Yes, izinto ezibonwayo zezethu nonyana bethu basizenze. Kodwa zona ezingabonwayo azizezi zikaThixo ezinjalo. Ungaze umzekelo athele nqa abantu kuthiwe kutheni abazalwane bakhonza nomuntu onje. Abanamoya. Kuthi bengamsiki lo ngamkhuphe ngaphandle. Abanatyala lonto. Kuba abayazi bona kufuneka benze into ebonwayo eyenzeke phambi kwabo amehlo bayibona bazogweba kuleyo. Kodwa efihlakeleyo yaziwa nguThixo kwilevel yokugwetywa nguThixo. Yile nto athi ngokubhekisele kwezicikideni umuntu akazicikidwa ngomntu. Uzicikida yena uba inhliziyo yakhe yamkela naleyo. Azogqiba adle kulo mzimba. So into ebonwayo izokohlwaywa ngumntu kuba isemahlweni omuntu kwilevel yomuntu bayibona. Isimilo esibi lento njengenokuphazamisa ukuhlangana kwethu izokohlwaya ngumntu kuba iyabonakala. Kodwa into ayenzayo apho abantu bangaboniyo khona ikwilevel kaThixo esithi ngayo ubona kuzo zonke indawo. Indlela zethu ziphambi kwakhe. Into ekulo level yohlwaya nguThixo apha ngosekani bahlwaya uthi khona ubulwele phakathi kwabo. Because abantu bathe basicikidi. Masiqhubeke sifundo. Verse 31. Kuba xa besizicalula ngesiba sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phansi endawonye nehlabathi. Ukuba nje besizicikida ngeba asigwetywa. Sigwetywa nje
siyaqeqeshwa inkosi nokusigweba kwayo inkosi ayikho kusiqalekisa kusosiqalekiso sokungathobeli luqeqesho yes uthi uyathetha nomuntu hayi ngendlela eyiwanga lezi nezwi uyathetha uthetha ngelizwi nangamaphupho phupha athethe nangemfazwe sisimakade kwizibeni yabo obabubele kuthethwa ngabo ukuza uhlangula umphefumulo umuntu esiwokweni nasentweni embi uyamqeqesha umuntu uthini uDavide ndingayaphi naxa ndisuka emkhoneni bakho noba ndingehla ndiye kwelabafileyo ulapho noba ndingenyuka ndiye kulo izulu ulapho uThixo uyamqeqesha umuntu aba bamkela njengonyana uyabaqeqesha abohlwayi ukuze babelene naye ngobubo bakhe ubungcwele nangobubo bakhe ubulungisa uyabaqeqesha akusosiqalekiso nobetho uthi yena uzoba ngunyana kum mina ndibe nguyise kuye ebugwenxeni bakhe andiyi kumlahla ndizambetha yena ngobetho lonyana baka-Adam that is uzomqeqesha emqeqeshela ukuba makade lo muntu aguquke ngabatheni abanjalo ngaba abamkela njengonyana kutheni uyabaza bangaba inkosi yabaza bangabayo ibazi ngoku iqale ngoku kubazi aba ibazi bangabayo abazuqhasha nokwenza into erongo ephazamisa ephambene nendlela yenkosi inkosi izobaqeqesha ibohlwayi base enguqukweni abayo yenza loo nto ngabayo kodwa bangabongobayo that is abangakholwayo bangangohlwayeki bona bangangaqeqeshwa bona uthi babe bengaqeqeshwa ngabaneyimigqabo kodwa bayo inkosi yabaqeqesha ibohlwayo uthi ke ngoku ukuba benizicikida ngeba anigwetywa yazi uba unokucinga into before ithethe uqala uyicinga pha kuba ilungile na iluzuko ithi iludumo oluhle nale inene uyicinge before ithethe uzicikide ubungangayithethi lerongo nje kodwa uba kanguyicinge before ithethe usuku wakho ngomlomo wakho wayithethe uzawugwetywa ngamazwi wonke aphume emlonyeni wakho ndithi uzogwetywa even nangabantu abulapha xa uzulindwa lamini abantu bazogweba ngezinto zithethele bazothi ubani unje kuba bava ukuthetheni kwakho ukuba ubukade xa uyicinge before ithethe ubungazusinda phe kugwebeni ubuzigweba wena wakho uyicingele okanye uzicikile uthi kodwa nxa nibani ningazicikile niyagwetywa ke ngoku asefike nani ke ndicinge nalanto yokuba if besinale ngcinga yokuba uThixo unathi kuzo zonke indlela esihamba okanye indlela zethu ziphambi kwakhe kweza ndawo sihamba kuzo sihlale siyicinga nje yonke loo nto leyo sizenze zonke izinto kumele sizenzile ngokwenza ukaThixo sisazi ukuthi uThixo unathi phaa kulaa ndawo besingeke sihlanganele ukugwetywa yes napha ezisele imfundiso sazi uba uThixo uba bahlangene babini egameni lakhe luphabe ngoyena sazi uba uThixo ukhona kwi-cells zonke ezi zinto zisonjululwe phazi kwethu singahlanganela ukugwetywa nokuba umuntu bethi aluvale ucango lakhe athandaze kuyise osemazulwini obona imfihlekweni aze uThixo kukukhanya khanyise ebomini babantu ambonise izinto ezingathobeliyo nokaThixo ezilapha ebomini bakhe azazi nokufumanisa uba akanaxolo nomuntu othile ayazi ngalaa xesha lo nto ayilungise kuba ithi xa ngaba uthandaza wakhumbula kunendawo ngomnye othile andithi ilungise loo nto landithi uthi ndazimxolele lo ukuba abantu bebeyazi loo nto le bazivale phaa zinto zabayenze yonke loo nto leyo kungabi lo xesha lokuthi lukuzivala phandle lixesha lokwenza ingxolo eninzi thethe zonke ii-requests zakho nayo yonke loo nto lokuba uphuma ungamvanga uthi kutheni kuwe maybe nokuvulela eBhayibhile le ubone umagade apha ndingaziboni nto kuyo okanye vele ngibone abafarisi bangathi banelitshwa bona uzibe abafarisi benze banje fumanisa uba abafarisi yinto abantu ngabantu bakudala kusekho umntu ngumfarisi these days elo gama lisasebenziswa mntwini
ufumanise ngoyile nje isheka iphelela pha eBhayibhelini into yapha eBhayibhelini into elaxesha futhi leBhayibheli ixesha labafakazi ayizituku ukuyibona loo nto leyo. But ube ndisika ndijonga leBhayibheli lena ndibone umFarisi ndibone uPetros ndimbone efana nam ndithi unezifiye zifana nezam lo muntu. Uwiki njengam lo. Undim lo muntu lo. Akukho umFarisi nam kukhona umuntu qha. Umuntu lo uthethwa ngaye apha. UmFarisi ufuna uzukulula abantu ngenxa yefiye pha kuye. Uyika ukureject. That is why senza ngohlobo enza ngalo. UPetros ufuna uzukulula abantu unefiye insecurity pha kuye ngaphakathi menzisa zonke into azenzayo nokuthetha kwakhe. Umuntu xa esoyika uyathetha kakhulu kwiqabela. Ukuba besinokwazi umsindo wakho kwanozukulu lokufaneleyo uthi kanjani Ntombiso 90. Uba besinokutyhila kalwe loo nto le umsindo wathi bawudeserve uzukulu ungakanani lizabalula yonke into. Umuntu akathuli xa ngaba esoyithetha kakhulu. Usebe ngabe kwathuleka la muntu angasenze xa kungeke umuntu babo ngaye kuthi tu uthi man vendithethe nzeba la muntu angadacile usenze thina kuyibona into le. Yes kuthi Yesu mentalweni ba watshintsha kuba kumila kumbi yamoyikisa ke uPetros amenze linga bathi ureact ngendlela. Uthi Nkosi kusilungele basibela lapha bathuli akho ndifuzwa ngathethe. Uthi masakhe iminqoba bebe3 omnye ube ngoba Eli omnye ube ngoba omnye ube ngoba Moses akufuneki kwakho kwamnqoba apha kusento sentabeni apha funeka ugodukile. But kufuneka kuthethiwe because in yoyikisa lento siyibona kufuneka kuprotectayo ukuze sibe right. Endaweni ndabona enye ihambe kumnyameni endleleni yodwa senzinje ngethini iyangqola pha iyakwazi ndithi kutheni lizokwazi kanje. Iyabona ubeke abantu ayinto phasi zawuva bekade cule phasi senze yonke laa nto naku uthuleke ukudeni ikhonto embambileyo and then ube besicala ukutheni ngebasekwele ekuthetheni kakhulu kwethu phaa mntanazeli singamnika isithuba sokuthetha uthelo yenziwa nakoyika loo nto. Kodwa ifamba phana sitheni sizicekile ukuze sitheni singagwetywa. Yonke into ifamba sithethe phaa sithethe phaa xa sesifika apha sifika sesiba yintsikelelo emntwini. Sifika phaa sisithi indumiso yakhe izawuhlala isemlonyeni wam. Bave abathobekileyo bavuye babe nethemba bavuye kuba ndincedakala ngexesha lenze-spacini sam ndiluvalile ucama ndisilungisile zonke ezinye izinto ndilungele uba yintsikelelo ukuze konke ukumseva kwamthixo noba kungesiphi isibabalo kube kukuphuphuma kokuncedwa nguThixo kum. Babe sikwita ngebathini asigwetywa asiqhubeke sifunde. Verse 33. Ngoko ke bazalwane bam xa nihlangene ndawonye. Okay make masingamtsibi tuye no 32. Sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phantsi ndawonye nehlabathi. Yabona bathetha ngomgwebo nyani ke ngoku lesithana. Ukusingelwa phantsi ndawonye nehlabathi kuba condemned kunye nehlabathi. Ekuqaleni bithetha ngokugweba ingathethi ngocondemnation kuba ithe akukho kugwetywa kwabakuKristu. There is no condemnation for those who are in Christ. Akukho kugwetywa kwabakuKristu abahamba ngomoya bengahambi ngenyama. Akukho kugwetywa, akukho condemnation. But apha uthi uba besizicalwa ngabasigwetywa thetha ngonyugweba siyagwetywa ngoba lolunye ugwebo akukho condemnation kukuba kuthi kukohlwaya izindlela zethu lolo hlobo lokugweba. But olu sethetha ngalo kwepha ukusingelwa ndawonye nehlabathi kusingelwa phantsi ndawonye nehlabathi i-condemnation ukukondemnwa nehlabathi ukuthi ufanele sisiwoko ke ulamgwebo ufuneka sisindile kuwo. Zikhona ezinye izona wathi Paulos ezinye izona abantu ziyabandulela ziyabakhokhelela kuye emgwebeni. Ezinye bayohlangana nazo ngalamini yomgwebo zifihlakele uthi kodwa lezi zifihlakele uthi uyazazi lezenzo zokubele ezenziwe emfihlakeleni uThixo nezo uzibonile unomvuzo nakwazo zonke. Ezinye izona ezimpala izinto ezirong bazenzayo abantu ziyabona zezikazikhalimelayo izahlukwano nokuba abantu badelele indlu kaThixo badla ilantshi zabo okanye izikhafu zabo apha endlini kaThixo
zizinto ezibona ziyakhalinyeka, but into yokholo yona yaziwa ngulaa mntu lokholwayo. Akukho mntu maziyo umntu nezinto zomntu, ngumntu lo ozaziyo kwanomoya waloo mntu. Kodwa uThixo yena ungumazi wezinto zonke nomlinganisi wezenzo ezincane, uyazazi zonke ezo zinto. Uye ozaziyo. Into kulevele enhliziyo igwetywa nguThixo. Ngolabethu. Esenzele ukuba masithini, masingasingelwa phantsi ndawonye nehlabathi. Olagweba sigweba lona kulolu lokusitshintsha. Ufumanise wayenze ngolunhlobo wava kabuhlungu ebenze ngolo hlobo ungabi sayiphinda. Athi ngoku uthi uyobeka isandla sakho phezu kwelivetha ubona istruggle soba lapho ngeke uziphinde. Uyenze lonto wrong ngokungaqondi ngokungaqeqi kwakho, then akohlwayo uThixo akwanye akohlwayo umoya ongcwele ngalaxesha uvuka ubuhlungu utshintshe ukuhleka kwakho kube ukuthi dakumba awuzuyiphinda. Ukohlwayile uthe ngokuhlwaya kanjalo awuzuyiphinda lanto benzile. Ukungayiphindi kwakho uyatshintsha uba ngomnye umuntu okulungeleyo ukubaleka lamgwebo uza kulo ihlabathi. Yes. Kuthiwe pha wonke umuntu ongaveli isiqhamo, izizembe selibekiwe kwaliugawule utshiswa. Uzawujajwa ngesiqhamo lo mthandeli. Okay. Nasijonge lo mgqubuso ukuhamba kanjani. Kugwetywa iJerikho kwenye case, kwenye ixesha. USirayeli lapha uyohlasela iJerikho, kanti iJerikho iyagwetywa. Kufunyanwa umuntu eJerikho sele ezilungiselele ngoba bathi nabantu bebeyohlola lapha kulaa ndawo. Wenza isivumelwano into engathi mnqophiso nabo. Uba bazoyibona ngohlobo oluthile indlu yakhe uba ahlise into ebomvu efestileni yakhe ukuze indlu yakhe ingatshabalali. Ithe xa ifika imini yomgwebo yena nendlu yakhe nefamily yakhe bangatshabalali basinde. Ngenxa uyilungisele ingekafiki imini yomgwebo. Kugwetywa kwenye case iSodom neGomora. Kukhona umuntu olilungisa iSodom neGomora. Wasinda umuntu eGomora, iSodom neGomora onguLot. Ngenxa yokulungisa abantu. Oba bulungisa babonakala ngemini yomgwebo. Ukuba laa mntu beziphethe njengabantu baladolophu ngengasindanga ngemini yomgwebo. Ngewaye watshabalala. But ithi lo muntu ngemini yomgwebo ngemini yokuvelelwa wenzani? Wabona amadoda emile phaa kwi-Market Square espace nje singenamntu. Wawahlangabeza wawacela ithi wawacengela uba makalale endlini yakhe kube yazi uba imbi laa ndawo bahlala kuyo kuthiwa yiSodom neGomora laa dolophu. Wabenzela ububele. Unoyolo ngumenzi wenceba kuba naye uzoyenzela. That is wabenzela ububele. Umgwebo xa ufika uzojonga into ezinjalo. Uzojonga ukuthembeka xa ufikile. Then wafumaneka ethembekile senzo kulungileyo kuba elilungisa. Wabamkela endlini yakhe aba bantu. Kanti ngabo bantu bazise umgwebo kulaa dolophu. Wasinda emgwebeni kuba abantu bonke belihlaba babalalali baya bahlasela laa ndlu yakhe befuna aba bantu bangenileyo. Wasinda yena wanikwa umyalelo wokumkhulu. Ukuba inkosi ayisohlwayo isifundise ukuva ukuthetha kwakhe, singaze singene ezimekweni ithi ithethe inkosi singayivanga kuba asitreyinwanga senziwa sakwazi ukuva ukuthetha kwenkosi nokuyithobela. Phayana bona ngenxa yokulungisa bakhe uLot wanikwa ilizwi loba makayishiye laa dolophu kuba uThixo uyayigweba. Wenze ukulungisa ngale mini kanye yomgwebo. Ukuyibona into wenza into wrong ngale mini yomgwebo. Uvele wenza into wrong phambi kwalo muntu bekufanele ukuhlonitshwa yena, uvele uyenza apha phambi kwakhe. Avulathi gqi engangconwanga nganto kunabanye abantu abubajongele phansi. Uvele yenza phambi kwakhe lo. Akuthi lo muntu uzo-inspector emsebenzini avulathi gqi engumuntu odeliver shaka andizange wabahlonipha abantu abadeliver shaka. Uvele umosha le mini yomgwebo. Kuphinde kwagwetywa enye indawo. Sinze indawo zigwetywa kodwa ngenxa ngisishiye. But umgwebo unale nto ngawo. Ngala mini yomgwebo kufuneka thina sihlale sikulungele ukuba siusabe umgwebo okanye sibaleke kuwo. Kuba uYesu Kristu kufikeni kwakhe uthi uzokujonga ukuthembeka. Uthi unoyolo lamkhonzi lazomfumana esenza umsebenzi wakhe banika ukutya ixesha elililo abanye akwenza nabo. Kodwa lwazofumaneka ebabetha esidla nababuthi berhafu naboni
kube kuye lo mkhonzi uzojonga ukuthembeka uthi ke ngokusigwethe sisohlwayelwa ukuba singasingelwa phansi indawonye nalo ihlabathi uthi ke mahlale sithandaza kwezinye zezincwadi komade uba uthi mahlale sithandaza ukuze sibalele ukuthini sikufanele ukuzibaleka inhlupheko ezizayo kukhona inhlupheko ezilindwe lihlabathi nabantu abangamthobeli uThixo ngokuthi nafuna sihlale sithandaza ukuze sibalele ukuthini sikufanele ukuzibaleka ezanhlupheko zizoza kwabangamvayo uThixo kusekhona noxilo uxilo luzogweba abakholwayo lizobagweba kanjani lizofeli khangela ukuthembeka lithathe abathembekileyo then abashiyekileyo ke ngoku bazosingelwa phansi indawonye nehlabathi that bazoziva zonke ezanhlupheko zizayo kulo ihlabathi kuba kukhona inhlupheko ezizayo kulo ihlabathi emva kokuthi ethe wabaxila abakhe abafumaneke bethembekile yiyo ke ngoku lento inkosi izoqhubeleka isithini isiqeqesho yenzela uba singasingelwa phansi indawonye nalo ihlabathi kuba ngeke abe lilungisa abazosifumana senza njengehlabathi asokube basiphathe thina ngokwehlukileyo kodwa uThixo wethu ungumgwebi olilungisa uthi asho kanjalo uAbraham athi makube le nkosi kuba ukwenzeka oko kuwe ukuba angathina umgwebi wehlabathi lonke angabe nabulungisa uyakugweba la dolophu ichabalalise kuchabalale wonke umuntu noba kufumaneka amalungisa kula dolophu ayi50 so uThixo wethu nguThixo ongumgwebi olilungisa so yilento ke ngoku ukuze afumaneke elilungise egwebeni kwakhe makaqale thina silungise asiqeqeshe side sibe kulani ukuze kugwebeni kwakhe abe lilungise xa ngabe sigwebela thina esifanele ungenwa ezulwini uzobe elilungisa kuba uYesu Kristu uthathile umgwebo uthathela kuye thina sithe sabeka ithemba lethu kuye akukho umuntu uzokholwa kuYesu Kristu usobe ungabikho change enhlizweni yakhe akukho umuntu usindisweyo uzoba nenhliziyo ebukhuni engavelaniyo nomnye umuntu ekwazi ukona omnye umuntu sogqiba ingakhathazeki wakathi TK man kukhona abantu abadalwe kabuhle yathi still ayifuni ukufana nabo athi badalwe kabuhle abantu kodwa ndifuna ukufana nabo ithi lo muntu uyakwazi ukuthi ubudenge basila ilibale lonke kuba yithethe ithi yona TK man ayikwazi ukuthi ubudenge sogqiba ilibale usheka kuyikhathaza ukuthi ngidinze umthethelana ithi kumnandi ukuba ngumuntu ithi but still ayifuni ukuba nguye luthethe ubudenge sogqiba kulibale umuntu osindisiweyo xa ethethe into ezokhathaza omnye umuntu iza kukhathaza yena kuqala even if uthule lo muntu athi uba undimotion kuba kukhona umoya oyingcwele ophakula muntu owazi nenhliziyo yalantu angazathethe kuwa athi lapho ulindele bacela ixolo kulo kuba la moya oyingcwele lo uyasohlwaya usenza sibe njengoKristu uthi oqalile umsebenzi obunge ngaphakathi kwenu uzoqhubeleka eyofeza kude kubuye uYesu Kristu umoya oyingcwele usebenza lo msebenzi ngaphakathi kwenu wenzela uba singasingelwa phansi indawonye nalo ihlabathi umuntu owamkele uYesu oyamkela inyaniso yoba yena ungubone ngokuba ityhilwa ngumthetho then wathembela kuYesu wakholwa kuye simane sivuselelana ke ngokubhekisela emthethweni ukuze ungabikho umuntu ulibalayo umthetho ungabikho umuntu ulibalayo ukuxolelwa kwezono zakhe zangaphambili usho kanjalo uPetros uthi ongenazo izinto ubona luzizwe imfama ekulibele ukuxolelwa kwezono zakhe zangaphambili so sihlala sivuselelana kube kule nto kuthiwa simvuselela sivuselelana ngawo umthetho ukuze ungabikho umuntu afikele kulibaleni umthetho omtyhilela isono sakhe uze umuntu ahlale ethembele kuYesu Kristu ukuba ndogwetyelwa ngokholo kuYesu asibuye sifuna verse 33 ngoko ke bazalwane bam xa nihlangene ndawonye ukuba nidle lindanani ngoko ke bazalwane bam xa nihlangene ndawonye ukuba nidle lindanani maxatyiswe kodwa nexesha lesimthamo ya kungathi inkosi iqala ngo10 beko ngofika ngo11 ungefika ngo12 angaza afike samkele ubaba lo yini dibana nathi siphuma ngoba iseleziveli makulindwane makucingelwane okay uThixo makasincede akutyhile nangakumbi kokusekutyhile kuthathu sofa asenze siliqiqe ilizwi lakhe kuba sethile ukuthi wathi basalithanda ilizwi lakhe sawuba nayo impumelelo
Now abantu abazoseva isizwe bangase ngaphambili. Jehova, si